Gudden Owend, mir sinn hei um Riserad an niewendrun hunn ech mer de Jérôme Lulling gefaangen hei hinnen ze kommen, well hie gëtt och Lëtzebuerger Coursen, déi och organiséiert. D'Haf mësst de. D'Haus mam. Wann. Oder. Also déi zum Beispill dat chinesescht Alphabet kënnen, an da ass et och schwéier mat deenen ze schwätzen, well da sinn déi knapps hei an da kënne se vläit e bësse Franséisch an da muss de probéiere fir se bei der Staang ze halen, well dat stëmmt tatsächlech, datt ganz vill Leit d'Coursen eropginn. Am Ufank sinn der ëmmer ganz vill do, mee si halen einfach op. An ee vun den Haaptproblemer, wou se mär ëmmer soen, dat ass, datt se néierens kënne Lëtzebuergesch schwätzen. An dat stëmmt, well wa mir Lëtzebuerger mat hinne probéieren a Kontakt ze kommen a mär gesinn, si hu Schwieregkeete mam Lëtzebuergeschen, da fänke mär direkt u Franséisch ze schwätzen. Dat ass u sech e Feeler, mee mär wëllen hinnen eigentlech hëllefen, gell. An och éierlech gesot, dann geet et méi einfach, gell, da brauchs de net ze waarden, dann geet ebe méi séier. Et ass awer och net fir eis einfach elo ech eng friem Sprooch ze schwätzen. Dofir fannen ech dat schonn eng gutt Iddi, dass déi Leit sech iwwerhaapt an de Cours umellen, dass se awer weisen, si wëllen et maachen. Op jiddwer Fall. Also dass, ech sinn all Kees ëmmer erëm nees iwwerrascht, datt esou vill Leit sech mellen an ech soen hinnen och ëmmer Merci, well datt se sech iwwerhaapt dofir interesséieren. Awer. De Problem ass eben deen, datt mir als Kand immens vill Sprooche geléiert hunn, Däitsch, Franséisch an Englesch an eventuell och nach Italienesch an dann och nach Latäin an esou weider, an si kënne meeschtens just eng eenzeg Sprooch.